onor namor age doctor buli hoiyóre lagibo. Dear brother and sister, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. One sódde RY Prime Education, añí óilde Karim. Onore welcome RY Prime Education Career Series section 1 or more. Aijjar ibá óilde añárar first section career series. E section ibár more añára aijja zaniyum de uggwá MBBS doctor keéngorí boni fare de híyan, step by step. Híyanolla onottú video re skip no gorí ar saá foribó, taki one honó ekkán information miss no goró. Ar zodi one information and informative video endilla hámica bekkúnor age faibolla són de óile, please RY Prime Education channel ore subscribe gorí do and like goró. Ar areggwá onor dost ore share gorí do, taki hé uggwáyo ei information nan zanit fare. Dear brother and sister, añárar ezzonor, hár ezzonor dream, ummid ókkol táke uggwá doctor bonibolla. Añárar ma bafor, añárar student ókkolor ummid táke de uggwá keéngorí MBBS doctor bona zaibo. Añárar opportunity no tákor karone, añárar Rohingya community lla opportunity no tákor karone, añárar nizor dream ókkol, añárar nizor ummid ókkol, añára ziyán gorí yián fulfill gorí no fari. Híyanor fúañti híyattu arekkán dhoóñr karon yián ó de ki añárattún nize añára no zani de keéngorí boni fare de, ar ki process ín asé de, hondilla way, hondilla torika mozin study gorá fore de uggwá MBBS doctor bonibolla. Onora zanon de ki honó ekkán jinícor rasta no sinile, no zanile, rasta híyan mozin zai no faródde óile, rasta no sinódde óile, monzil moksud mozin foóñsite beci muckil. E karone aijja RY Prime Education e e section ibár more onore fura modot goríbo de ki one keéngorí uggwá doctor boni fariba de, ki process ín asé de yiánore onore jankari dibolla aijja RY Prime Education or fúañti añí Karim onore jankari diyum. Te onottún ekkán jiníc foila loti báfa foribó de, doctor bonito sódde óile ehón loti one mani eddinor báfile ar doctor boni zait fariba híyan no. Doctor bona foredde óile foila cúruttu loti onor mind or more yián táa foribó de bacponor loti one uggwá doctor bonibolla study goríba de híyan. Yáni onor mehénnot bacponor loti, onor cóñço hálor loti, childhood or loti táa foribó. Ar híyanor fúañti fúañti añí onore yián hoiyum de, one alok alok decor more, alok alok country more óit fariba. Suppose kessú manúic ehón añárar Bangladecottu sódde óite fare video ibáre, kessú manúic Bangladec, Indiattu, kessú manúic Malaysiattún, alok alok decottu sódde óit fare. Kintu añí zin information diyum, ín Indiar hé mozin diyum, kintu information hín becibák similar óibo. Te yiánolla dhora no foribó, becibák similar óibo, ar honun honun ki alok óibo de yián añí onore hoi diyum. To aiyó, beci time waste no gorí ar information or híkka zai, information óiye de foila cúruttún añí 10th class or loti onore information di, onottú 10 class gorá, 10 class gorá foribó de with science stream. Yáni onottú science loiyóre, science stream loiyóre onottú 10 class pass gorá foribó. 11 class or more zai baade onottú biology lowa foribó. 11 class pass gorí baade onottú 12 class or more, dhiyán rakíba, 12 class or more onottú tinnó subject táan zoruri, híba óiye de physics, chemistry, biology. E tinnó subject onor 12 class or more tákon zoruri. Híyattu ar main important óiye de onottún 12 class or more 50% ottú ziyada beci marks loiyóre onottú pass gorá foribó. Ar minimum marks óiye de 50%, híyattu ar beci aní faredde óile yián onor faida. Minimum 50% loiyóre onottú 12 class or pass gorá foribó. 12 class pass gorí baade uggwá entrance exam diya foribó, zennore hoó de ki NEET exam. Yáni entrance exam one 12 class gorí baade, 12 class complete gorí baade entrance exam diba, zennore NEET exam buli hoó, híba 12 class or baade diya fore de. Híba more, híba di baade, híba di baade onottún onor zedu entrance exam more ze mark kun aiccé, hé mark hínore review gorí, hé mark hín sai baade, mark hínor mozin one college or more admission loit fariba de. Yáni beci nombor anile, bála nombor anile one bála college or more admission loit fariba, top college or more admission loit fariba. Ar zodi onor marks zodi low ódde óile one top college no faiba. To according to your marks, your score, to one admission faiba de college or more. Next óiye de one college or more admission loi félaiyo, entrance exam one diyo, di baade one college or more admission loiyo, college or more hoto bosór fora foribó? College or more fonná fora foribó de onottún 4.5 bosór onottú college or more fonná fora foribó, ar 1 bosór óiye de onottú internship gorá foribó. Internship gorí baade total onor óigiyoi de 5.5 bosór. 5.5 bosór gorí baade, ibá añí onoré Indiar information didde, Indiar duration hoidde, Indiar mazé 5.5 bosór lagibó onottún. 5.5 bosór gorí baade, fonná fori baade one uggúa degree faiba MBBS doctor. Yáni hédin loti onor edún mehénnotor fol, one 5.5 bosór gorí baade onor degree faiba, hédin loti onor namor age doctor buli hoiyóre lagibó. Te yíanor añárattún fura bacponor loti ummid táke. Yíanor fúañti fúañti one aró one zodi continue study goittó son de óile, MBBS doctor boni baade one zodi continue specialist, oinno field or mazé specialist goittó son de óile gorí fariba. Zendilla niki MD asé, MS asé, e course ín one gorí fariba, specialist oinno oinno field or mazé gorí fariba. To hope, acá gorí mor one eddúr or mazé buzí faijjó MBBS doctor keéngorí bona fore de yían. To ekkí gorí summary nelai sai añára ki ki zainne de yían, onoráttu ki ki gorá foribó de yían. Foila añárattún 10 class pass gorá foribó science loiyaró, ar 12 class pass gorá foribó physics, chemistry and biology. 50 mark ottú aró beci marks ana foribó. Ar hiyar fúañti 2 nombor or mazé óiye de añárattú entrance exam diya foribó, zennore NEET buli hoó. 3 nombor or mazé óiye de, tarfore añára admission faiyum college or mazé. College añárattún 5.5 bosór fora foribó, Bangladesh or mazé óile 5 bosór fora fore, oinno oinno country oinno oinno duration óite fare. To 4 nombor or mazé óiye de one uggúa doctor boniba, MBBS doctor, onor namor age doctor buli lagit faribo, ar one uggúa degree faiba. To one hédin loti MBBS doctor boni zaiba. One ehón currently hon decor mazé, hon country r mazé táko de yían comment box or mazé zanai diba, ar one ki interest rakó né doctor bonibolla, onor ki yían dream asé né? Ar onor dream táke de óile ki doctor bonibolla son de, one hon field or mazé zaibolla son de yían comment box or mazé zanai diba. Ar zodi one hé decor mazé, hon ekkán decor mazé táko de óile one híyanor babote, dec híyanor babote yó information zanibolla son de óile, ki progress, ki process asé de yían zanibolla son de óile, one RY Prime Education or page or mazé zaiyóre one añár loi Messenger through contact gorit fariba personally. Hope eddúr foijjonto onora buzí faijjó. Ar añárar next section zennúa asé, hénnottún honnúa óile gom ófar lagile one comment gorí zanaiba. Añára endilla career section ókkol series ibár mazé upload goijjum. Aijjar first section or mazé añára keéngorí doctor bono de yían zainní. Next section or mazé onottú ki saitó mone hoó de yían comment or mazé zanaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.